Banjarmasin sebagai kota nang berada di hilir wan di bawah permukaan laut sekitar 18 sentimeter, tentunya harus lebih fokus mengalirkan banyu bila memasuki ke wilayah pemukiman atau kawasan lainnya di kota Seribu Sungai ini. Sehingga pemerintah kota Banjarmasin pun diminta untuk melakukan pembenahan infrastruktur untuk mengalirkan banyu tersebut ke sungai. Berikut untuk habar nang selengkapnya. Banjarmasin sebagai kota nang berada di hilir wan di bawah permukiman laut sekitar 18 sentimeter, tentunya harus lebih fokus mengalirkan banyu bila memasuki ke wilayah pemukiman atau kawasan lainnya di kota Seribu Sungai ini. Sehingga pemerintah kota Banjarmasin diminta untuk melakukan pembenahan infrastruktur untuk mengalirkan banyu tersebut ke sungai. Sejak terjadinya banjir pada awal tahun 2021 lalu, telah disampaikan pada pemerintah kota agar serius membangun atau membenahi infrastruktur nang bisa menanggulangi problema banjir, banyu pasang, maupun bekas curahan banyu hujan. Demikian dipadahkan Ketua Komisi 3 DPRD Banjarmasin Muhammad Isnaini, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Rabu 10 November 2021. Malah kita menyampaikan bagaimana bisa mencontoh kota Jakarta yang ada sistem pompanisasi, sistem buka pintu air, sehingga air itu tidak langsung masuk ke tempat-tempat pemukiman atau wilayah-wilayah yang notabene itu menjadi tergenang ataupun banjir. Apalagi situasi sekarang ini kan musim yang saya katakan hampir seluruh wilayah itu mengalami ada apa, penggenangan air, banjir, dan tentunya Banjarmasin harus sudah siap, baik secara anggaran, secara kegiatan, sehingga penanganan ini betul-betul terlaksana secara baik. Politisi Partai Gerindra ini pun menegaskan, pemerintah kota harus benar-benar fokus mengatasi permasalahan banjir ini, jangan sampai kejadian banjir di awal tahun lalu kembali terulang. Jumbatan nang dinilai telah menghalangi lajunya arus banyu, nang hanya sebagian telah dibongkar, pembangunannya kembali harus sesuai dengan aturan. Bahwa untuk jembatan itu ada standarnya, itu ternyata hanya panas-panas tahi ayam. Artinya tidak terlaksana oleh pemerintah kota itu betul-betul dilaksanakan agar misalnya bagaimana jembatan yang ada di Sungai Petran, di A. Yani itu ditata secara baik sehingga aliran itu bisa mengalir, air yang ada yang masuk ke situ bisa keluar secara baik. Itu mungkin yang harus dilakukan oleh pemerintah kota. Muhammad Isnaini menyatakan akan menyampaikan permasalahan ini ke Badan Anggaran mengenai pembangunan infrastruktur yang telah dilakukan pemerintah kota, apakah sudah memiliki grand design nang lebih komprehensif wan lebih bersinergi nang dapat menanggulangi serta menangani permasalahan banjir.